we ever broke up. You got that big, big bubble gum. Let it keep my mouth. Su viajillo en la disco fincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, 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 taca. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é terror ou é amor?